سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله رب من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا نظير له ولا شبيه له، ولا مثيل له ولا عم له ولا خال له، ولا حد له ولا ند له ولا ضد له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعث إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الذي بلغ الرسالة بكمالها وأدى أمانته إلى أهلها ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها سواء، وآله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العربا وخير الخلائق بعد الأنبياء، وعلى نبينا وعليهم الصلاة والسلام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، وإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها، ومن قلة نحن يومئذ، بل أنتم يومئذ كثير. إلى آخر الحديث، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة. Allah tar lak lak cúkuriya. Raitor 11ta bazedde thaimot mottóilla uggúa gunágaroré, tin gúijja farar maincóre muhtáj banaiyaré anaiyédde Allah, yián tar lak lak cúkuriya. Añára óilam de cómor kuthum bifotor bondú. Ki hoiyé de bái, añára cómor kuthum bifotor bondú. Maincóttu lage de ottót fa, bifotot foille modotot fa de moloi añára. Duniyar mazé sair kisímma moloi asé. Moloi nekkari, moloi dorhari, moloi córhari, moloi torhari. Ó kisímma moloi asé ó bái? Sair kisímma moloi. Moloi nekkari, moloi dorhari, moloi córhari, moloi torhari. Moloi nekkari hoilé añárar ustad ól, ziín añára zetaráre sai aró age di aró ham gorí noilé moloi, nekkari moloi. Ar hozón asé córhari moloi, gobormente ziyán hoó yían amma hoó bare bare de moloi híin eriya. Maikar mitingot zaibo, nemer mitingot zaibo, endilla hoó de moloi nai né. Híin óile moloi córhari bóli hoó. Ar hozón asé moloi torhari, bafor mazé añáttu uggúa fua mastor banai, uitaráttu uggúa moloi banai, añáttu uggúa moloi banai, íbare hoó de moloi torhari. Ar uggúa asé de moloi dorhari, koumottú lage de moloi. Koume háccari fare de moloi óilam de añára. Raitor 11 baze zaiyaré yó lot faiyúa. Nuaitam, bout ki tiyalla duri aiccé de en buzibó. Tiyalla duri aiccé de anor juwab diyar age hocca fointor juwab dibo. Dahái baade yó añí wafot kobul gorí baade yó moirottu ma nuaccúm hoi hobor di. Aiccé de añáttun gúmot foijjí. Ettunor mazé ar uggúa sasa yó, ar uggúa fuañijja yó, onorár modarasar, onorár efarar muallim. Íba yó zettór mazé barbar telifón mare, añí telifón haçi dir, marer haçi dir, añí ót fai kiyólla diyan. Tat korat dibattú kiyólla ót fai añí. Ahér añí hoiddé no, no zaile gom no óibo, za foribó. Ekkán hobe hotá mochúr asé uwá, hóde góror sindi fore hár, sóidda hóde hoddá loi berar. Góror sindi fore hár, sóidda hoddá loi berar. Eriyar manúic ólor mamala, 40,000 tiya di moloi aníbo, diya bidecóttu aníbo, híte morile tar zanaza moloi íba aibó né de? Mata foribó. Aibó né? Toi no aile onora 40,000 tiya di moloi anótte. Ar moloi híbaye 40,000 tiya di dobdara gorí aiyé de yián jaiz hontú faiyé? Óna, mato óna. Góror sindi hóde fore hár, hóde sóidda hóde hoddá loi berar. Ela óna, añárar e decór tiyagun oinnagunore dór, añára zomin yíanore añára attinna banai no rakí. Mazor elaka yíanor mazé muhaddesor homi no rakí, modarasar homi no rakí, hefzanor homi no rakí, wazir homi no rakí añára. Onoráttu zedún cizor dorhar lage, hédun ciz fura goijjé zomin yíanor mazé. Tar bawujud yó onora zodi baáttu moloi aní waz goron goilé, eriyar moloire zodi raitor 11 baze dahoron goilé, onora óile góror sindi fore hár, sóidda hoddá loi berar hoddé mamala íba. Onora kosuri goijjó né ze? No kiyá mator? Kosuri goijjó né? Kosuri goijjó, ar zindigir mazé no goríba de toba gorí felaiyó. Salamor hotá agottú haré diya foré? Niki ek gañça dura asé de íbaré diya foré córiyotot? Ó moloi sáb ókkol, zani loiyo mosola. Asóle deriya ham goré de imam ókkole goré de. Zedún onora farar mazé benezami ham goríbo, ekkún imam ókkole goríbo. Ze ono zagar mazé benezam goré de imam ókkole. Salamor hotá ziba diba íba agottún córiyot. Añára córiyotor hunottú iri maincór fuain. Salamor hotá agottún ziba doroza táke asé, taré diya foribó. Íte yuhudi óile ók goi, íte kafer óile ók goi, mucórek óile ók goi, tar hók Rosule hoó de. Yar fore salamor hotá baador asé de íbaré diba, íbaré fulaile. Onorár tiyar báki, onorár izzotor báki, añára afer afor moloi kiyá, añára onorálla dorhari moloi. Zetúnor lage, etúnot faidde etolla. Etolla bái o muhtaram, boro golti goijjó. Waz benezam goijjé de manúic íbaré sáza diba agottún. Endilla ettór mojlisore benezam gorí no fare. Fariba né dibar agottún? Íbaré sáza diya foribó añár kanun motabek. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Amin. Bái o muhtaram buzurg dustó onora, mojlisore furon goijjé de, mojlisor maze Kuran o hádisor mosola cíkito aiccé de lak lak Allar dorbar onorare cúkuriya ada gorí. Diyobondor modorasar mufti sáb, ziba boro mufti sáb accíl, íba ek din ratiya nizor bicánor maze ecaror nomaz fori aró nette gori thaimot ratiya íbattún bicánor maze gúm no aiyér. Ikká ikká koruwot bodoler. Mojunun naiye. Lailalla koruwot bodole, ban ikká ikká koruwot bodoler. E thaimor maze Diyobondor modorasar mufti sáb. Iín Diyobondor modorasar mufti sáb hoilé, ziín aziya onor dahái foijjonto dormo foóñsai diyé, córiyotor elóm foóñsai diyé. Ziíne Hindustanor zominottún Angeresore dabaiyé, ziíne Hindustanor zominor maze modorasa bena gorí aró jihador purogaram duniyar maze solaiyé. Mosjide Nobobi ane wahidor maze modorasa accíl. Pegambor Mosjide Nobobi ziyán accíl yián manúic ókkolore ziyólot dito de ziyól ane accíl. Pegambor Mosjide Nobobi ziyán accíl, fouj ókkolore koman de de zaga accíl. Mujahid ókkol táito de zaga, ódode Mosjide Nobobi ziyán. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún hono wokot, hono zagar maze zodi lorailla fouj zibera forer, Mosjide Nobobittú bani di. Hono uggwá maincóre ziyól diya forer, Mosjide Nobobir bútore di. Diyobondor modorasare Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ratiya aiyóre Hozrote Kasim Nanatubire bena goittó. Hare hoiyé de bái bena goittó? Hamate wa. Hozrote Moulana Kasim Nanatubi rahmatullah manúic sailé leça gorí ar duniyar zetún kafer ókkolor hélaf ham accíl bekkún Kasim Nanatubi goijjé. Kasim Nanatubi rahmatullah alai Diyobondor modorasar bani. Rocid Ahmod Gangubi rahmatullah alai, Hozrote Mufti Mahmud, Hozrote Husen Ahmod Modoni, Hozrote Tanobi rahmatullah bekkún Diyobondor modorasar alem. Ratiya nette de ere Diyobondor modorasar mufti sábottún koruwot bodoler gúm no aiyér. Mosola ekkán bole dilor maze buzonot no aiyér. Kurane hoódde ekkán, hádis hoódde ekkán. Kurane hoódde bafe zodi duniyar maze suwab goródde óile fuare koborot zaibo. Hádis hoódde bafe suwab goródde óile fuare koboror maze no zaibo. Kurane ziyán hoó, hádisottún yían hoó foribó. Hádise ziyán hoó, Kuranottún yían hoó foribó. Ratiya bicánor maze nette giyé de thaimot Kurane hoódde ekkán, hádise hoódde ekkán, hotá duniyar fit hábai no farir. Mosola yían zettót maze buzón no aiyér. Ar ratiya mui zodi aziya ratiya duror maze entekal ói giyóm boi dóile, háliya kiyamotor moidan zettót maze kayem óibo, Allah zodi mottú fusár lodde, ó Diyobondor modorasar maze Habil kuwalaile mufti sáb. Ki kuwalaile? Óbe Habil kuwala de manúic ókkol Allah maze maze kuwa sobob de. Hozrote Musa alaihissalatu wassalam ek din Habil kuwalar, óra ettór mojlis ekkán ettór faiyé, íbattú Habil kuwala bolla muk óiye. Ekzone sual gorer de, "Huzur, onottú ar elomdar asé né?" Hotá buzonot no aiyér né ki ze? "Onottú ar elomdar asé né zomin yíanot?" Hoó de, "Añáttu ar elomdar nái." Íbattú wá buijjó de Allar elomot asé, añáttu ar elomdar asé ki nái? Allah hoó de, "Musa, golti bodda goijjós, góttun el. Ó Musa, tui góttun el. Tottú aró dhoóñr uggwá elomdar fúlna zagar maze asé, zaga yíanot zai tui elom cíki logói." Hozrote Musa alaihissalatu wassalam nizor hádem Yusha ibne Nunore loi aró fadi Hozrote Musa alaihissalatu wassalam góttu neille, neili baccar maze to Musa bani loiye, Musar maze to mas boni loiye. Ó bái, ki loiye de? Musar maze to mas boni loi, Hozrote Musa alaihissalatu wassalam zargói, Yusha ibne Nunore hoódde, "Yusha, ze zagar maze zaiyaró mas ibá ziyata óibo, zaga yíanor maze Hozrote Hózir alaihissalatu wassalam zaga yíanot táibo." Hozrote Musa alaihissalatu wassalam Yucá ibne Nunoré loi aró zati zati hoddúr giyé Musa gomot foijjé, doriyattór faní cíkka bóri aró Musat foijjé mattór mas ziyat ói giyé bóinna ama. Doriyar mazé rasta boni aró mas táiye. Musa gomot uçí aró muúmikká aró sófor lamba gorér. لقد لقينا من سفر هذا نصبا. Ó Yucá, mottú sófor ibár mazé beci tokolif foóñiccé. Hé tuáñr mazé hádem Yucá ibne Nun hoódde, mui hoódde mas, Musattú zammai zidiyán dikkóm, fanír mazé rasta surun manai dikkóm, mottú onorá hotí foórai giyé. Deikká abar. Habil bera kuwala di itar sobob. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam zaiyaró ek fattór ek mati aiyé, "Assalamu alaikum." Tuáñr uore salam ók, zomin yíanor mazé salam hone diyé? Honnúa hoóde, Musa hoóde, Musa Boni Israil. Boni Israil Musa ne hoóde ói. Toi tui ki ere? Allaye onoré elóm cíkai de, tui more kessú cíkao na. Etún ammá de Hozorote Yucá ibne Nunoré, Hozorote Musaré, Hozorote Hozir alaihissalatu wassalam, "Ó Musa, tui mor fúañti elóm cíki baiccát sobor gorí no faribi. Elóm cíki baiccát sobor gora foribo, onorattún elóm cíkite aiccó, terbalor mazé boiya muckil óiye sobor gorí fara foribo." Hoóde mui farim. Hoddúr zaiba de onorá baiccát buzái di, hoddúr zaiba de noókkar mazé uiththé, okole uiththé mattór noókkar hána gorí di. Musaye hoódde añáráre thiañ sára noók tullé, one noókke hána gorí diyó. Hoóde mui toré hoóile mor fúañti aái no faribó bóli, tui eén goiccós kiyá? Hoóde mui no buzón de. Abar hoddúr zaiba de fuain hodún kélar, geñi mosori diyaró fuabar goddá báñgi di bile, ó mori giyé. Tui guná, beguná masum uggwáre kotol kiyá goijjó? Hoóde yar baade mui onottú sual goríle, one more juda gorí dibi laiyo. Hén hoi baade hoddúr zai, Hozorote Musa alaihissalatu wassalam ottu, Hozorote Hozir alaihissalatu wassalam tará duni zon zadde ottór mazé Yucá ibne Nun fúañti asé. Tarattún feror mazé tobbuk agiyé goi, fara ekkán dólir ottór mazé hána maiggé, faijja maincé hána diyattún inkar gorí félaiye. Debal ekkán háito fori zargói, Hozorote Hozir alaihissalatu wassalam debal lán tuli di. Etún ammá Hozorote Musaye hoódde, e bosí olaye añáráre mana bát no de, one mana ham kiyá goijjó? Hoóde, "هذا فراق بيني وبينك." Tor ottu mor dormiyanor mazé, hoóde yián forók goríbar thaim aái foóñiccé goi. Hoóde añí no ziyán hána gorí di elóm cíkilo. Fisóttu zalem baccá uggwá aái foóñsar goi, fottí no lobi laibo, hétolla añí no yián hána gorí dile no fariba. Fua zibá kotol goijjé, tarár bafma duni zon, fua ibár bafma duni zon musolman. E fuaye kafer ói aró bafmare jahannamot loi zaibo. Hétolla añí fua ibáre kotol goijjí de, Allar zate pake yián tor uggwá bála fua de fán. Hoóde one debal kiyá tuli diyó? E debalor tole musolmanor duwa gura gura no likké boindor mal asé. Debal yián zodi fori zargói de óile, zalem ókkole malin háli lobi laibo. Añí debal yián uzu gorí di di, tará bale koi bare malin usul gorí bare fán. Tóile óbe Habil kuwalaile, Habilore Allah Kuranor mazé etab goijjé ki no goré? Ibáttu yó dilor mazé dóra giyé goi. Aziya mui Diyobondor modorasar mazé mufti kuwalai redi ton dóile. Háli kiyamotor moidan zettór mazé kayem óibo, Allah mottú fusár loibo, ó Diyobondor mufti sáb, tui ratiya bicaror mazé redi aiccíli. Tottú aró Habil Habil manúic ókkolor zomin yiánor mazé aiccíl. Tui ratiya zai aró tui elóm cíkka táke no los goi. Yiánor dóre Diyobondor modorasar mufti sáb 15 mail bóle zaga ára cúdu zobe, ho mail? 15 mail. Londahali to Tingujja farar mazé 1 mail óibo né ze? Hó na? No óibo. Ekkán mosola cíkito zadde ho mail zadde bái? 15 mail. Ratiya áñçi zargói, áñçi áñçi 15 mail furai. Ó Gongo cóoror mazé Hozrote Rocid Ahmod Gongobi rahmatullah alai. Ere uggwá beci bodda alem asé, gafar alem. E Rocid Ahmod Gongobi rahmatullah alair mojlisor mazé aró foóñiccé goi. Íba bóle, etto thaim íbar mazé tahajjud nomaz foribálla uçé. Tahajjud nomaz foribálla luça loi aró uzu banaito boiccíl thaimot. Diyobondor mufti hañsé aró salam der goi. Etó raite one ki musibot, one keén hoctó gorí, one aijja añár dorbaror mazé kiyólla aiccó, one din nai no faittá na, onottún etó hoctó kiyá gorá foijjé? Ó Rocid Ahmod Gongobi rahmatullah alai, aijja ratiya muinnattún de thaimor mazé Kuran ottú hadisor dormiyanor mazé ekkán mosolar mazé thaito giyóm boi, ekkán mosolar mazé bazi giyóm boi. Kurane hoódde ekkán, hádis hoódde ekkán, Kurane hoódde ekkán, hádis hoódde ekkán. Kuran ottú hádisor dormiyanor mazé mui fit hábai no farómor, mil di no farómor. Kurane hoódde baf zodi kafer ódde óile, fua zodi musolman ódde óile, musolmanor fuaye isale suwab goródde óile, kafer bafor koborot no zaibo, hádis hoódde zaibo. Óde, mosola yián mui buzí no fari aró, 15 mail zaga ári aró, onor dorbaror mazé ai foóñiccóm bái, one more mosola gán ekká cíkai do na, mosola gán ekká cíkai do na. Etó ammá Rocid Ahmod Gongobi rahmatullah alai, luçar faní luçar mazé eri aró, fottí din fore de tahajjudor nomaz, ziyán da'bu salihin agor nekkar manúic ókkolor torika. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ربك أن يبعثك مقاما محمودا. Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr ummotor uore foroz no óileyo tahajjudor nomaz tuáñr uore zoruri. Tuñí zodi tahajjudor nomaz foródde óile, háli zettór mazé nobi ól bekkún zombo hot ói zaibo, kiyamotor moidanot nobi ól bekkún zar zar gunar tete dóre aró ummot ókkololla suwaric goríballa, honikkottún himmot no óibo de thaimor mazé tuñí Muhammad sallallahu alaihi wasallame zodi ratiya tahajjud foródde óile, añí Allaye tuáñre mokame Mahmud hoó de zaga yiánor mazé añí tuáñre suwaric goríballa mouka diyum. Ó bái, tahajjudor ekká ekká fozilot asé né, beci fozilot asé? Bái o muhtaram buzurg dustó, Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ar sahabaye kerame fusár lor, "Ya Rosulullah, one kiyamotor moidanot nobi boni hácor óiba, añára hodún ende manúic boni hácor óiyum, añárattún onore duaito mone hoódde né, añára onore hoçé loi faiyum, añára onore hoçé loi faiyum?" En hoiyé mattor pegambor Huda sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó mor sahabaye keramor jamaat, tuáñrattún foran córo gorá no foribó, dil mon córo gorá no foribó. Tuáñra sahabaye kerame mui nobire tinnán zagar mazé loi faiba." Ó bái, zaga hoán hoiyé? Tinnán. Ek lombor zaga óilde mui Hauze Kausarot dhaki diyé tai. Há, mor ummot ókkol faní háito óibo, mor ummote uzu banaibo de, uzur bole nicana táibo, át bole sodda óibo, theng bole sodda óibo, cehara bole 14 din na sanot dilla sodda óibo. Ó mor sahabaye keramor jamaat, mui tuáñra bazi bazi tuáñrare Hauze Kausaror faní hábaim, zaga yiánor mazé mor ummot ókkol tirassa bonibo de, zaga yiánor mazé faní hábaibolla mui tuáñralla tiyai táim. Ekká ekká ador né beci ador lo bái? Héçe bole hodún manúic zaibo. Zaiba de faní hábaibolla zaibo. Ferista ókkole manúic ókkole bole foil maribo. Ó bái, ki maribo de? Foil maribo, kede kede duñrai duñrai lati maribo. Allar nobi ferista ókkol, ó ferista ókkolor jamaat, aijja din mor ummot noni, tuáñra mor ummotore Hauze Kausaror fanittún dure kiyá goror? Etún mazé pegambor Huda sallallahu alaihi wasallamore ferista ókkole juwab dibo de, "Ai Muhammod, one duniyattún zaiyanor bade onor ummot ine onor dormor kitabore, onor mozhabore bodol gori félaiye, etolla añára koum inore faní háito no diddi." Suhkan, suhkan, sei, sei gori bole Allar nobi. Manúic ine honnún? Manúic ine honnún za bái? Córiyotore bodoli félaiye de manúic nái ehón. Ki hoódde jihad foroz no enkor? Hoór ki no hoór bái? Ar ki hoódde añáráre ki bái e dun bazi gorá loi? Ar ki hoódde añáráre ki bái e ayate rojom? Ar ki hoódde zena goille añárattú dura kiyá mara forer? Ar ki hoódde nica háile keén de? Ar ki hoódde tablet háile keén de matár mazé? Hoódde mosjide no aiyé, bout dilla hoór ki no hoór bái? Hoór né? Hotá biccác no óinni. Fouri touri bainná óile, jubba tubba gat dile, boli toli óile, onora to hotá biccác ói de balla. Onora no kiyá mator? Eçé ekkán mosala onora añárar matár mazé, gaar mazé, jubbá, moot fuñi no dekíba. Ze ze ustadottú fonná foijjé, hé ustador asór foré. Añí beci fonná foijjí de añára moulovi sáb tará, Mondamar muhaddes sábottún, Molla Harun sábottún, añára baiyanottún. Ítara tinnó sairgwá hoój gorí baade gaar jubbá gán no de, fori matát no de, nizor ustade ham ziyán goré, cágirde yían goré. Hotá buzí faron né de? Añárar mazé maikká jubbá to fori nái de, añárar mazé maikká ustad ókkole no finí de tom. Hotá buzó né táinne de? Añára ono jubbá gaat don, kito mon no hoó gaat no dikté no. Añárar ustad ókkolottu añára amol yían no dekí. Onora ono deikto né, Mondamar muhaddes sábottún, Molla Harun sábottún deikto né, añára baiyanottún deikto né de. Añára beci fonná taráttu foijjí hísabe, taráttu añára ham yían no dekí, etolla añárattú yían goittó atac lage. Etolla onorattú ekká jubbá tubbá nái, gaar mazé fori tori no, ekká muta uta no hísabe hotá biccác no óir falla. Hono enne re bái? Iín Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis. Ze honíkka zodi Allar nobi no hoó de hotá hoódde óile, "فليتبوأ مقعده من النار", tare jahannamor thíkana duniyat táki banai loito hoó. E manúic zine córiyotore bodola sodola gorí félaibo, manúic ínore bóle Hóuze Kousorot faní háito no dibo. Ó bái, zaga ekkán hoóre lot faiyó? Hóuze Kousoror gurar mazé Allar nobire lot faiba. Dusára lomboror mazé mui mor ummotolla, ó Fusarator gujjat zaite ai tágim mui. Mor ummot hono Fusarator mazé bazi ar jahannamot hono fori zargói né. Cíyar ummot mui zominor mazé félai zomor goi. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, onorattú zaga ín monot táibo né? No moriba niki onora? Allar nobire duaito mone hoóile moidane mahcoror mazé tinnán zagar mazé dua foribo. Ekkán óilde Hóuze Kousoror, Hóuze Kousoror kuar gujjar mazé Allar nobi tiyai aró nizor ummot ólore Hóuze Kousoror faní hábaibo. Dui lomboror mazé Pegambor Khuda sallallahu alaihi wasallam Fusarator gujjar mazé tiyai táibo. Tesara lomboror mazé hísab kitab mazibo de taimor mazé. Manúic ólor nek amolottú bod amol mazibo de zaga yíanor mazé. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zaga yíanor mazé ummotolla tiyai táibo ya. Yar baade jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hamdor bouta loi aró, lewaye hamd loi aró, hamdor bouta gán loi aró Allar nobi mokame Mahamud hoóde zaga yíanor mazé zai aró bóle tiyai táibo. Mokame Mahamud pegamborore dette Allaye kiyór zoriya? Tahajjudor nomazor zoriya. Hozorote Rashid Ahmod Ganguhi rahmatullah alai tahajjudor nomazor lurai eçi aró, tahajjudor nomaz no fori aró, Diyobondor mufti sábore muúntu loi aró talim cúru gorí dibi nai. Ó bái, añárattún bicí corom eçé. Moulovi sáb bodda ói ekkán mosala no zaner, cóñço báiye zane, híbar mojlisot zai, híbar yían aró cíkka tán no. Ó manúic bóle kamel, ó moulovi sáb kamel elómdar no óibo, ze moulovi sábe sair zagattún elóm no lo. Onora añárar decór mazé moulovi ól adá una kiyar ói zar goi fare né ze. Sairgán zagattún elóm lowa foribó. Hoán zagattún ó bái? Ó bái, hoánottún? Sairgánottún. Nizor ustadottú lowa foribó, nizor cágirdottú lowa foribó, nizor fuañijjattú lowa foribó, nizor kitabottú lowa foribó. Cóñçottú elóm lowa foribó, dhoóñrottú elóm lowa. Hozorot Imam Buhári rahmatullah alaihi hoódde, ó Imam Tirmizi, mui tottún zedún elóm hásil goijjóm, hedún elóm tui mottú no gorós. Imam Buhári accíl de ustad, Imam Tirmizi accíl de cágird. Allahu Akbar. Aijja ekkána gorí bodda mikká moulovi óile mottor, cóñço moulovir mojlisot zati corma. Imam Buhári rahmatullah alaihi, ziba duniyattún entekalor baade koborottú mosko ambor kúcbu baitté diye. Imam Buhári. Ziba uggwá uggwá hádisolla 6 mac, 6 mac rasta sofór goijjé. Ei Imam Buhári hoódde, "ما استفدت منك ما لم تستفد مني." Mui tottú zedún elóm hásil goijjóm, ó Tirmizi, tui mottú edún elóm hásil no gorós. Hone hoódde bái? Ustade cágirdore. Añárar e decór mastor ól, moulovi ól, ar din na rogi de ki? Mastor ibá uggwá grammar no buzón niki? Ar uggwá mastor asé, tare ekká babor. Hoó ki no hoó bái? Híta mastor kamel ótte nizor cóñçottú lowa foribó, dhoóñrottú lowa foribó, nizor kitabottú lowa foribó, nizor fuañijjattú lowa foribó. Moulovi kamel ótte elóm nizor ustadottú lowa foribó, cágirdottú lowa foribó, fuañijjattú lowa foribó, kitabottú lowa foribó. Toi kamel óibo. Rocid Ahmod Gongobi rahmatullah alai, Deobondor mufti sábottú aró elome córo. Tar bawujud yó Rocid Ahmod Gongobi rahmatullah alaire raitor 4ta baze ustad banai aró, ó Londa Ali Tungu Jawarar musolman ókkol, raitor 4ta baze ustad banai aró muntu boi aró talim hásil gorí. Rocid Ahmod Gongobi rahmatullah alai tahajjudor nomaz no fori aró talim kiya cúru goijjé, cikka tabiya kiya cúru goijjé? Yiánor juab dede Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún sahaba duwa sual gorer, ya Rosulullah, duwa manúic uggwá maincé raite rait bór nomaz fore, dina din bór ruza raké, 24 gónta zikirot táke, nomazor mosollat táke, ar uggwá manúic lamba cúra nomaz no fore, forostan fori aró. Mane ze, ibá manúic ókkolore talim diya, cikka dibálla. Allar rastar maze lami zagói, manúic ókkolore dini cikka de, manúic ókkolore jihador boyan de, manúic ókkolore mosola ókkol cíkai de, e manúic tinuwar maze honnúa beci behétor, one añáráre ekka zanai do na. Manúic hoó óiye bái, duwa. Uggwá bóle raite rait bór nomaz fore, dina din bór ruza raké. Fos faile ono somot beazor borbar no de, ar uggwá manúic raite rait bór nomaz no fore, dina din bór ruza no raké. Bana foros nomaz san fore, fori bade manúic ókkolore cikka dibálla, talim dibálla lagi zagói. Ere bútore manúic honnúa beci behétor, ya Rosulullah, one ekka zanai do na, one ekka zanai do na. En hoiye mattor Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó mor sahabaye keramor jamaat le, ze manúic raite rait bór nomaz fore, dina din bór ruza raké, 24 gónta zikir gorat táke, manúic ibáttu aró uggwá beci behétor, ziba lamba cúra nomaz duwa no fore, foros nomaz fori mattor talim diya lagi zagói, cikka diya lagi zagói. Manúic ibá beci behétor, manúic ibá beci behétor. Kafadli ala adnakum. Mor fozilot zendilla tuáñralla añár toftar sahabar aró mui nobire zeddúr bec kom. Manúic ibá loi aró zibá lamba cúra nomaz no fore, zibá bec fore, ibá loi aró mor mui nobi loi tuáñrar bútore adna dorojar sahabi loi zeddúr bec kom, heddúr bec kom. Tóile bái, tahajjudor nomazottu aró talim diya sóab de tolla, cikka diya de sóab de tolla. Rocid Ahmod Gongobi rahmatullah alai ratiya tahajjudor nomaz no fori aró Hozrote Mufti sábore talim diya cúru gorer. Ó Mufti sáb, one ze Kuranor ayator maze, hadisor maze fit hábai no faror, one mil di no faror, one tóile buzí lo, baf zodi duniyattún fura giyé de, kafer baf fura giyé de, musolman bafe, musolman fuaye sóab dibar duniya no zaibo. Hoto zaibo de? Bafe musolman, fuaye musolman óile, bafe musolman, fuaye musolman óile, tar maze sóab zaibo de, noile sóab no zaibo. Baf zodi kafer óile, fua zodi musolman óile, yá to fua zodi kafer óile, baf zodi musolman óile, tar maze ekzone sóab gorile ar ekzonor koborot no zaibo. Hotá buzó faijjó né bái? Ei, ekkán ekkán mosola cikibálla, ó Londa Ali Tungu Jawarar manúic ókkol ni. Tuáñrar beci bála kismot, beci bála kismot, ettór mahfil. E zominor maze aijjó kiyé gorí no farer. Aijja tuáñra mosola cikibálla, dini cikka cikibálla, talim cikibálla. Aijja raitor 12ta foijjonto bilombo de boi, ó tu gorom hái boi re, tuáñrattu aró e zominor maze ehón bála goilla kiyé no táibo. Táibo né bái? Bái o muhtaram buzurg dustó, onora tumi somoy yián onora kúb kodor goron sa, kúb buzon sa. Aijja zodi ekkán mosola cikibálla Deobondor mufti sábe 15 mail zaga hári faijjé de óile, onora tai házar házar cót cót mosola ókkol cikibálla 3 gónta somoy boi keno faittam? Faittum né bái? Baba, inshallah. Tóile añí waz cúru gorí diyala. Misal añí niki ekká. Duwá hádis córif telawot goijjí, uggwá koumiyotor hádis, uggwá hádis telawot goijjí, decór raikká moloi awam tini partittún ki zimma diyan. Ar uggwá Kuran córifor ayat, ehón añára decór mazé gozob kiyólla aiyér. Mosola hoón bái, buzí no bái? Tinnán bana, tinnán mosola, tinnán mosola buzí no faribá ze? Ekkán mosola, añára decór mazé gozob hon fatir zoriya aiyér de. Dec yiánore en gorí, boiddo aní dari sair, daktor aní siri sair, biyari ma hono gom no zo bái. 3 bosórottú aijja biyarimma aijja gom noór, biyaram dóri kiyá no farer. Bodi X-ray gorí sair, endoscopi gorí sair, koloscopi gorí sair, eto dhilla kopi gorí baade yó aijja biyaram dóri no farar wajá ki? Biyaram dóri diyón no zaijja. Biyaram no kiyá zargói, ruki gom kiyá noór, át baijja sair dóri no fai. 57 tuá gas aiyé baijja sára, hoówa gas aiyé? 57 tuá gas át boiddo mili aró át baijja sár, át no hóler, mamela ki óiye hó zani. Jinnat dóre, jinnat abbar goli zagói. Botolor meçá hono hóñc óiye né hono? Niki botolor meçá baáre hóñc óiye de, niki botolor meçá bútore hóñc óiye de? No mate ó? Ó bái, botolor meçá niki baáre 57 tuá boiddo boiccé de, bor boiddo ókkol. Ítarattú meçá diya hóñc ódde, niki añára bútore ki así, ó ruki así de, ruki niki añára dabair fut motabek amol no gorídde. Onekkán táa no foribó. Tóile decór mazé oba biyaram kiyólla aiyé de? Decór mazé rai kam fore ki zimma, moulovi fore ki zimma, am pablikor fore ki zimma? Tesara lomboror mosola, ehón koumor halot hoddúr giyé de? E tinnán mosola boyan gorí aró, añí uggwá bicí komzur, añí uggwá bicí niroc onorar bútore. Añí aziya niroc no óitam, komzur no óitam, onorar dóilla maincé dahái dare nuwai tái zaitam boi. Añí uggwá manúic buli tái zaitam boi, bicí niroc, bicí komzur. E mojlisor mazé añáttu aró gunágar nái. Tar baabujud yó onora dhaiktóre bekkún murubbi en hoiyaré añí duri aiccí de. Ayo muhtaram buzurgo dosto, Hozrote Musa alaihissalatu wassalam ek mottor lorait zaibálla sahabaye nizor. Onora bekkúne diyan diyum ze. Hozrote Musa alaihissalatu wassalam lorait zaibálla elan goijjé. Hoçé zaibálla bái? Lorait zaibálla. Koum óilde bicí bodda bodda, Hozrot Musar koumoré fiyaijja kussar loi bekkún kussar loi félai fare bóle de. Galebar koume Amalika óiye. Koum hén tuwai baade koume Musare hoódde, "اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون." E Musa, lorair mazé tui oddó tor Allah za. Hare hoódde bái? Musa nobire. Ín hare hoiyé de? Musaye koumore hoódde jihador saman toiyar goró goi, lorait za foribó. Óra ottún party bicí mozbut, koume Amalika. Yáto koume Jabbarin. E thaimor mazé Hozrote Musare koume hoódde, "اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون." E Musa, tui oddó tor Allah zai lorai gor goi, añára zaga iyanor mazé boi táikkum, añára zaga iyanor mazé boi táikkum. En zettór mazé hoiyé, ó murubbi ókkol, ó bazi ókkol, 20-r uore, 25-or uore giyé goi de manúic ókkol, 20 50 solodde bái ain ókkol. Zettór mazé Allah hoódde tuáñrattún en boi táibolla zuan né, lorai no ói aró. En hodún nái ya, en hodún manúic nái né. Manúic ozo ozo Abdussalam biccá tákbo de, aijjó hodún manúic asé. Ozo ozo, hoçé Zambuinna ma dhaait goille uttor Zambuinna, eçé hoódde manúic ozo ozo Abdussalam biccá ták. Eçé yó héndilla hodún manúic ozo ozo Futuinna biccá tákbo de manúic hodún nái né ya. Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor koumor mazé yó tará hodún manúic jihadot zaibálla toiyar no. Allah hoódde tuáñrattún endilla boi táibolla, górot boi táibolla Abdussalam né, hén hoi aró moidane Tihir mazé 41 bosór añára diyé de. Ho bosór bái? 41 bosór. Binna foóre rata átti átti mogoribor azan de, ecar fiti aró, ailla binna yián turi aró fara zaiyum boi, neille mottor binna ziyan tuille, zaga yián tai foóñse zai. Ó bái, ín hare goródde Allaye? Ó murubbi ókkol, dari fagi giyé, añáttu nikká nela foribó, hé, enne hono. Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor koumor mazé Hozrote Musa oral goijjíl, lorait no zaibo, jihadot no zaibo. Bissá goli accíl de, onor dóilla murubbi, onor dóilla juwan ókkolore. Allar zate pake moidane Tihir mazé 41 bosór aram mazé raikkíl, bina farito, házir no óile abar odiyatte aito. Jihadottún fissá de manúic ókkolor notija. En thaimor mazé Hozrote Musa alaihissalatu wassalamore Allah hoódde, "Ó Musa, tuáñr koumor mazé 20 bosóijja, 22 bosóijja fuain ókkol asé de, tuñí loi lorait zogói." Ho bosóijja? Gura gura fuain ókkol loi aró tuñí lorait zogói. Zaiyaré Hozorote Musa alaihissalatu wassalam yá ador mazé giyé de ottór mazé, ó Arkanor zominor musolman ókkol, óra ottún ze tará asé, tará ehón todbir gorá cúru goijjé. E Musare keéngorí horai faijjón de, e Musar ottún keéngorí ziti faijjón de. Boni Israilor mazé uggwá mustajabud dawat, dua zeén goré kobul óiye de uggwá buzurg accíl, taré Balaam bin Baur buli hoó. Dua zeén goré, eén kobul goré, nobi ókkolore Allar zate pake dua hodún goillé kobul goré de hodún dua diyé, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Taifor moidanottún 3.5 mail fottor aró utuba Utaibar baganor mazé goillé goi de ottór mazé, pegamboror matattún loni nili, jubbattú buri aró pegamboror kurutattú buri aró pegamboror juta mubarek buri goi de ottór mazé, asmanottún faáror forista aái foóñiccé goi, ya Rosulullah, Allah more di beraile, onore onor koume fattór maijjé de bekkún dekí bóle, one zodi boddua goró de óile, e Taifor dui dhakor faár ani aró Allar zate pake Taifor manúic ókkolore saf gorí doli felaibo bóliya. Iín hone hoódde? Hoó na bái, no mate ó. Hozorote jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore asmanottú di beraile faáror foristaye. Ettór mazé murubbi ókkol, juwan ókkol, alem ókkol, jamaat, mastor ókkol, jamaat. Aziya pegamborottún edún fiça hái baade yó, edún hotá fúni baade yó, 3.5 mail foolore fattór mare ban, fattór mari mari ani baade yó, pegambore Huda sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun." Ó Allah, tui mor koumor guná maf gorí de, mor koumottú elóm nai, mor koumottú elóm nai. Rosule boddua goijjé né ze? Hoó na bái. Nobi ókkolore Allar zate pake dua ekkán goillé mattor kobul óiye de ekkán mustajabud dawat diyé. Héndilla Allar zate pake Rosulore diyé ban. Ó Balaam bin Baur hoóde taré ekkán dua goillé mattor dua kobul óiye de ekkán ciz diyé. Ítar beri bole beci cúndor accíl. Balaam bin Bauror zikir Allah Kuranor mazé gorér. Allah hoódde te duñri ailé yó zil nilé tó mat táke, no ailé yó tó mat táke. Tar zikir Allah Kuranor mazé beri beci cúndor accíl. Bazu manúic, dhoóñr moloi ókkol, ukóta zetará asé ítara, dhoóñr mastor ókkol beri mango de, hobar no ze. Hé? Beri mango no buzór falla. Bisar beri ende zeén goittó eén goríbo de. Moloire beriye dikká di bera ze modorasat zaito, ze modorasat zaibo, dhoóñr moloi ókkol, baade decór dhoóñr ukóta ókkol asé din, dhoóñr mastor boro boro beri mango ókkol, saiyó na tará, beri ende baára hái maine, ar baár kula habir kula de. Añára tó biccác no aiyér niki de? Añár baf tará, añár ma tará baára hoóde hái maijjé de añára no di. Haram billa zeén hoiyé eén. E bosór kula bile fua uçé bafara, gura bosór kula bile mosur hái de aiccí. E bosór añí engele fara, gura bosór añí engele fara de. Hotá buzí faijjó na de? Dhoóñr manúic zin asé, ítara baár kula habil kula de, bútore górot zaile mottor geri zai, kintu siban de. E Balaam bin Baur, ítar beri beci cúndor accíl. Íte berir baáre zani faribó, fore berilla bóli gom faibo. Zedún manúic duniyar mazé háraf óiye bekkún berir zoriya. Balaam bin Baur hañsé zaiyaré ítara tiyar kattí loiyaré, beci uwattor kattí loiyaré, tó Balaam, Musa hoçibálla, añára ekkán zitibálla tui ekká dua goró na. Balaame hoódde, nobir ottór mazé boddua goillé mui ekká bou zaim dói, mui boddua gorí no farim. Beçire hoódde, tui añárar guccír maiyafuwa né, tiya loniya, ite zodi tor añárar ottór boddua no goillé tui de. Beçire hoódde, ó Balaam, ó Balaam, tottú zodi molla zibon goittó mone hoilé, ó mujahid ókkol, musolmanor mujahid ókkol, fouj ókkol, zin aiyér tottú inolla boddua gora foribó. Hoódde no farim mui. Ahér beçir uore mojbur ói aró gadar uore suwar ói. Gadar uore suwar ói, muúntu gadar, gadai beçi bou giyé goi, Balaame bari mare. Etún ammade gadai hoódde, ó Balaam, kombokto no lage. Har hók ammade tui more boddua goittó no zor, boro boro isto ókkole muúntu uzi no der, tui more hoitta no zor. Ahér Balaam ari ari murar uore uçí aró Balaame zettór mazé boddua cúru goijjé, Allah, tui Musare hoçá, e koume Amalika yá to jabbar ne zita, en hoibar fúañti Allah, tui Musare zita, inore hoçá, en hoibar fúañti fúañti zille liyare ekkore sina foijjonto agi goi. Ahér ite hoódde, ó mor koum ókkol, mui de toba giyóm boi, tuáñrare ekká rasta deháim, more ki rasta hoi faro né? Duniyar mazé manúic dóngcor ekká rasta asé. Ki asé ó bái? Ilim masor zal asé, oula masor tana zal, óine ze? Mingiresa lara geñra félaibolla kala zal. Asé né? Geñra félai niki? Fuaicca fuaicca aibálla zai zal. Aró baça mas félaibolla baça zal. Ó dhilla duniyar mazé mas félaibolla, órain félaibolla, hás félaibolla, bak félaibolla zal ókkol asé. Insán zatire félai de kemone zal asé, zal óilde maiyafuain. Hotá aró buzít fariba muúmikká zai. E bola amore zalor mazé félai diye maiyafuain. Ahér bolan tobe ibadot bola no, komol ókkol mui tuáñrare hoóm, mujahid ókkol dóngco de, musolman ókkol dóngco de, mosjid uçá no de, modorosa uçá no de, musolmanottú hókumot zagói de ekkán ciz dahái do mor, hóde ki ciz? Tuáñrare maiyafuain din, kela turuttú sunnot jahatel billa, kela gasor thaimot dóilla asé de maiyafuain ókkol, gottú inore butottú sa, baáttu sare butor dahá za de, sorom ga dahá za de, fet dahá za de, fun dahá za de, tolfet dahá za de, sina dahá za de, endilla endilla recomor órottore finai aró Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor foujor bútore félai dói. Aram gorí zon nebe. Esfara idi aram kompiutar dahái bile hottún bar. Bái o muhtaram buzurgo dosto, en hoi amar tare komi ne, nizor cúndor cúndor maiyafuaindóre tiañ diyaré hoiyé de, ó maiyafuain ókkol, tuáñra zodi Musar foujottúne bodmaci goittó saá de óile, zena goittó saá de óile, tuáñra fitná aní faribá, tuáñrattú gaa lagai diya foribó. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor koumor ziba militari zona accíl de bóle, cúndor maiyafua uggwá, uán yián beci to accíl, dúlla zeba de, mone hoó den gorí zena gorér. Ó bái, zenar górot zena táke né? No mate ó. Táke? Hoó na. Zedún tabbe duniyattún táiye, bekkún zena sere táiye de ó bái. Añárar koume ere rayi gottún buijjó loi faribó. Ham faile dhoóñr manúic óle hoi ekkán ham goré, ek lombor nicá, onná faribá gom. Íbar hotá hoittí no. Ek lombor nicá, dui lombor zena goré. Diyán ham goré de bana, hoán ham goré de de? Añárar e koumor dhoóñr manúicor hássa, rayi ekko dhoóñr manúic ók, bisarolla maiyafua uggwá aiccé, endilla dhoóñr manúic ókkol beci lof fa giyé. Mui ehón visit né, ó raite folanar górot zom hé dhai. Allah ítarare raikké hoçé. Elakbor Rohingya torana India. Rohingya hoiya dhek maror buli hoi gotá ailla añí fúinni eçe hoódde. Tor monore tui buzái kiya no faror, tottú tabbi gori gori aró hone baicce ziyolottú buli hoi ganor mazé hoiye, obade tor fúni tuni saiyo, tabbir muúntu sari diyo na, tarattú ka golla bani diyo. Toi zena ze koume, ze koumor lidare zena goribo, ze koumor dhoóñr maincé zena goribo, hé koum toba óibo. Óibo né bái? Toba no óibo? Ek kudine bóle 70,000 Boni Israil cóhid óiye. Ho házar? 70,000. Bil goler goi. Allah hoódde Musare beci geñça accíl. Get ki accíl? Tuta de maincóttu guccá beci. Ói né bái? Tuta de maincóttu guccá beci kiya? Hozorote Musaye Ferunnare gura táte darí dóri sabor maincé, tang gori sabor maincé. Ferunne hoódde Boni Israilor fua uggwá mor hókumot harib óiye de, ite fallaiya. Bibi Asiya duñri aiccé, hoi fare ite de. Mane, ó Ferun, e fua iba dhoóñr ói baade tore hoódde hókumot haredde, itattú aiccó akol no, buzo no, in gura fuainde babore kere kere mare de, engori maijje de, asol sói maijje de. Tóile ítara entan gora forer hoi aró, entar gori bálle ek pirotor mazé hoinor hola, ar ek pirotor mazé cúnar dola di aró. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor át hoikka zazar, Hozorote Musar át bóle zai aró cúnar dola dóre goi. Hozorote Jibril ai aró hoinor hoilar mazé di, galar mazé melam mara faiye, melam marar mazé surulla furi giyé goi, tolla tutani di aram cúru óiye. Hotá buzí faijjó né? Tuta de manúic get beci, Azrailore sabor mari suk nela félaiye de. Hon nelaille, í fora gini. Azrailore ekku sabor mari suk nelaille Hozorot Musaye. Bil goler goi. Allare de Allah. Kadere kudurot dari har se oi akuni. Zinda ra tu beja kuni, murda ra tu jane bokshi. Ó Allah, tui zodi more aibár mazé wada diyó de, more dita buli. Aijja mor foujottú 70,000 cóhid ói giyói, kiyólla mui de hoi no farom. Sójat fori giyói. Kod se abtar ho gaya main har mera na shazka. Kar meri emdad Allah, waqt emdad ka, ó Allah. Ehón thaim aibó, ói zaga tottú more modot gora foribo. Mor koumottú 70,000 cóhid ói giyói. Allah, to Musa cóhid no óibo né? Tor koumor zibá militari boro asé, te koumor maiyafua ókkole zena gorer fán tambur bútore tágoi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam toi aró sáf de maiyafua ókkole zena gorer, monca fem monan gorer. Kelattú dóri kelatte motór maiyafua óile, ibá zodi militari zonor óile, musolman hísabe cáhawat óibo, óibo cáhawat hattú de. Musolmanottún niki beci niki kaferottún? Allah zodi kaferor cáhawat dito, hókumot dile ere musolmanor maze oinno rakito, cáhawat bóle mukto kitto. Zeto rate hókumot nomaz foriba, heto bóle cáhawat beci, cáhawator dabai. Hotá buzó añára? Musolmanottú cáhawat beci. Gaire koumor maiyafua ókkole nizor koume faile keén goribo? No buzón niki de? Jawani masóle thogai ebán gorer ore. Hozorote Musa kola dóri nele baade, galeban nizor bái futor hotá kotol gori félaiye, maiyafuare kotol goijje, morotfuare kotol gori félaiye. Allaye bilore tiyag gorai aicce. Bil goitto no de Allaye. Edin zitaibo ói duwa, hondin bái? Zedin koum cóhid ór, hedin zitaibo ói de. Allar zate pake bilore tiyag gorai diyaró, Hozorote Musare zitai aró koum óinore hóra félaiye, kiyór zoriya hoitte? Ó na? Ó bái, fisor gun no matiba ni? Ó musolman ókkol, musolman ze ono zominor maze, Bangladecor maze, Folostinor maze, Afganor maze, Erakor maze, Arkanor maze, Bosniyar maze, ze ono zagat musolman zodi ór óile buzi fariba de, e musolmanor bútore ottacari aigiyói, musolmanor bútore zena am óigiyói. Jihador maze ki óraibo de bái? Zena. Jihador mosola solibo, zenar mosola solibo. Ó bái, dui kisimma zena asé, ho kisimma zena? Dui kisimma zena, uggwá abiyatar zena, uggwá biyatar zena. Abiyate zena gorótte óile Kuranor kanun, Kurane hoóde maiyafua morotfua duizonore 100 bari margói. Zodi biyate zena gorótte óile, ettán maze óde rojom maittór. Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu galeban ibáye formadde, añára óde Rosulor zomanar maze rojomor ayat telawot goijjílam, ehón monsuk ói giyói, hókum baki asé. Óde fore hodún manúic aibó, ayate rojom Kuranor maze nai bóli ói, óde yíanore torok goríbo. Biyate zena goille fattór mari mara, ki mara ói? Fattór mari mara. Itare matti matti, fattór matti matti sáf gorí mari féla foribó. Bái o muhtaram buzurg dustó, Allar zate pake abiyata maiyafua loi biyata morot, abiyata morot loi zena goijjé de óile Allah maf gorí dibila. Kiyá? Itarattu aijjó juwanir jus, juwanir tokot goijjé tolla, sá zaiyó ham, 100 dura, saiyó, 100 dura sá za, maf goré ói aró aijjó barit tuliba goi. E zomanar fuaindóre 30 furai biya goitté óileyo, biya óte añáttu thaim no óngo, kiyá nasta hái félaile, bát háite deri gorí hái faribo. Ama añáttu bólla gerinna sóre bát de. Ki maigge de? Bát maigge de. Maiya óte ó dui fiça banai ama, dui fiça bát sóraile hoçer buk zagiba, bossit diba. 10 baijje maiya óte uçín na, bát háice na, tenguri bát maigge. Ama dui fiça hái ki giyé de? Buk giyé de. Foila mattú kúb bou maigge, ela zettan maze ron lombor liyaré laine yaré rasta lot faiye, ela hoódde añí idda no goijjum biya. Nalo kena futuni hoór kena. Hotá buzón né de? Bát nasta hái félaile binna sóre, bát háite deri goró, bazi ókkol. Inor zoriya jihadot zaileyó foriba, koumi mukabelat ó foriba, ettefak ó bái, ó kuni in bekkún boin nai. Fore de aró buzit fari. Abiyatar zena, biyatar zena. Abiyataye zena goille sazain. Zodi biyataye zena goijje de óile, ottún foijjonto maf no goribo, ó juwan ókkol. Ar zonor nekar beçere hoal gete giyé, otte sót nolan nei, ibare uggwá girós asé zeno ni. Girós ola gurur to bari mari no fare, ar zon nekar beçere hoal gete giyé otte. Duniyar maze yíanottú aró bodda guná kessú nai. Tuñí abiyata maiyafuare zena goijjó de óile Allattú maf saile maf di faribo. Zodi ar zonor nekar beçi loi tuñí zena goijjó de óile, ó musolmanor farar juwan ókkol, murubbi ókkol, Allar zate pake ottún foijjonto maf no dibo, zettún beçe maf no de. Gairot ola morotfuaye maf dibo na bái? No mate wa? Niki onora baraba maf dibila? Kintu endilla gori hudun asé wa. Beçiye eçe belainna goille beça tor baikko doro bole fare ta baikko gori. Endilla hudun asé wa, era asé na endilla manúic? Na, nai niki? Asé na, asé wa, ore nai, ore nai, ore mole hodin. Onorar imam no nize? Imame honó hotá fusár loile hoón, há no hoile na hoón no foribó. Ó bazi ól, añára cánti ó cánti no siní dekó. Ek bóle Iranor dhoóñr maincór fua Hindustanor mazé beraitó aiccé. Mazé mazé ekká kissá tissá hoilé gom lage, irua kitabi kissá. Tói fotir kissá bóli ekká ariba. Hindustanor fua, Iranor dhoóñr maincór fua Hindustanot beraitó aiccé de. Gaat diyé kót, aró finné cót, tháñgot diyé but, thai thai finí aró, het het masát diyé aró. Bideci foreign minister ottú diriya. Naika wongi hoó de na taré ebar matar. En hoó de na ze. Ói bourudur mazé uzure kárija hoó de. Íte be e sókol loi aró decóttun Indiyar mazé aiccé, baboróttu hossá nite tiya fúrai giyé. Ela tiya zettót fúrai giyé ói. Feçor mazé buka giyé goi, feçe kessú no maner. Hótel ekkánot dóilloi, taré dekí aró, gar hás firon dekí aró, hótel ola hána arekká mozbut gorí di. Hána háiba de zaiba, buijjól dahái. Ki dahái de? Buijjól, buijjól óile buijjól no de. Buijjól ibáre añára Rohingya hotá ma ki hoó? Tui ki cetán goródde re? Ki hoó de? Tui ki cetán, añára Rohingya hotá ma tui ki en gorí insa goilló diya. Asól mazé, Iranor mazé buijjól daháile añáttu kessú nai. Malaysiar mazé moloire tonguru hoó. Ki hoó? Tonguru. Ek decór bóle gali, ar ek decór buli. Añára ere tonguru hoóide niróc gorí aró, yián ar ek decór mazé moloire izzot gorí hoór. Hé decór mazé moloire izzot gorí hoó, hé decór mazé añára insa gorí hoó tonguru. Ói ki no hoó bái? Ek decór buli hoóde ar ek decór hoóde gali. Iranor mazé buijjól daháile, añáttu kessú nai en goilló diya, arekká maf gorí do na. Hindustanor mazé buijjól daháile tui ki beça? Ite tiya menejar muúntu tiya nodi neli zargói. Are dada, ite mazé buijjól daháiye. Menejare hoódde ítare ekká dóri ano, bou fuainde zai dóri anergói. Dóri ani baade, ítara aga gura cek gorí saá de honó mikká tiya nai. Menejar ottú guccá uri giyói, ítara to añáttu mafor asá boiccé de, hána aiyé de yiánor mazé. Ítara añárar ulda kiyá goillé, asóle ki saiyé ó bái? Maf saiyé de no niki? Ítara añáttu maf no saiyé, ulda kiyá goijjé bóle ói. Etún mazé gúrar gari dhakái aní aró, ó bái ki dhakái aní? Gúrar gari dhakái aní, gúrar garir mazé tuli di aró. Gura gura fuaindóre bisottún tali baijjé baijjé, tali baijjé baijjé Iranor bordarot foóñsai dibói. Taré niki izzot goijjé niki beizzoti goijjé de? Hindustanor mazé honó uggwá maincóre beizzoti goitté dháila dito mone óile, Indiyar mazé eri diya, gúrar garit tuli aró e zamana ibad. Bisottún tali baijjé baijjé aró sorhodor mazé foóñsai de, ibá bóle beizzoti, uçé buçé de izzot. Górot zai baade, dustó bab ókkole, ma bab ókkole fusár lor. Ó búttu, Hindustanor mazé beraitó giyé re, tamacá ki deikkó hoó na. Etún mazé fuaye de, Hindustan mein khane bhi muft milta hai, sawari bhi muft milta hai, aur bachche dulhe ki tarah taliyan bajata hai. Ó ma, Hindustanor mazé hána yó mana fa, sawari yó mana fa, dula loi zaban gorí gura fuain ókkole tali baijjé baijjé bordaror mazé foóñsai de. Ítare niki izzot goijjé de, niki beizzoti goijjé de, ó bái, mati na. Ó musolman ókkol, Hindustan Iranor dhoóñr maincór fua dóilla, añára izzotore izzot no buzí, beizzotire beizzoti no buzí, añára izzot kiyóre buzí de bái no de? Gáñtit zai baade, uitar muúntun uite siyarot boiccé, aññí gura ekkán tebilot boi, Bangali ókkolor farattún gór bá cúre engorí hemmikká ói tákon. Hotá buzí faron né de? Ki hoó bóle de mitingot? Hoó de Bangali ókkolor farattún gór bá cúre, Bangali ókkolor gaattú gaar bá cúre, Bangali ókkol en, en, in hoilé, añárar koume inore dhoóñr manúic buli taré, inore dhoóñr buli taré, ite uçé lati aguca, eçé dhoóñr kuala, kuala ki no kuala, tabbe ókkol asé no kuala niki ó bái? Ó bái, no kuala? Ite uçé hodún beizzoti ór, añárar koume beizzotire beizzoti no buzí, izzotore izzot no buzí, Iranor dhoóñr maincór fuaye, itare engorí beizzoti goijjé de, añárar izzot buijjí, añára aziya Arkanor manúic ókkole, añára aziya 19 haddí olla te beezzoti goré, te añáre beezzoti no buzír. Óbe beezzoti buzítam añára, edún bazi goittám né de. Añára Arkanor musolman ókkole gunáre guná no buzí. Óbe guná buzí né. Ó musolman ókkol, ar zonor nekar beçi loi tuñí ratiya maiyafua, akol komzur hísabe maiyafua e tuáñre dhakkír, tuáñttu to akol asé, endilla tuñí ar zonor nekar beçi loi nazayez taalluk goródde, zetún foijjonto beçaye maf no de, hetún foijjonto bóle maf no óibo ya. Maf no de, añára ekkán gótona fúniba né bái? No fúniba né? Onora zodi en hoilé, "Huzur, moulovi sábe 2 gónta goijjé, one 1 gónta 2 gónta goillé, añára manúiccúnor hálot táibo né?" En hoilé añí céc gorí di fari. Wazor buk mojja wa. Hozrote Dawud alaihissalatu wassalam bóle ekdin Zobur telawot gorér. Ki telawot gorér de? Ó bái murubbi sáb, Dawudore ki kitab diyé de? Zabur no, Zobur. Toi Musare ki kitab diyé, musolman? Musare ki diyé de? Injil ne? Injil diyé de niki? Dangor Mising. Musare Tourat, Isare diyé de Injil. Muhammad sallallahu alaihi wasallamore diyé de Furqan, Quran. In matta dhan dhan hoi fara foribo. Hoi fura dhan gori foribo. Hono zodi Yahud Nasara kafer usallar musolman kualar, sergo bodda bodda nobi asé buli or hare ki diyé buli ken hoiba? Musare Tourat diyé, Isare Injil diyé, Dawudore Zobur diyé, Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Furqan diyé, hók ottú batilor dormiyane forok goróinna. Quran diyé zibare bar bar fora za, ó bái Quran hafez ókkole zeto fore eto gán la, zeto fore eto gán la. Hozrote Dawud alaihissalatu wassalamore Zobur ói Allah ziba kitab diyé, Hozrote Dawud bóle Zobur forile endilla cúndor gori foitto de ó bái. Matár ottú bóle faikol foijjonto aiti aiti aito. Dawud íba har baf? Hozrote Sulaimanor baf. Sulaiman nobi gona guzore de. Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalamor baf, ziba ze Sulaimane biyar uore hókumot goijjil, córot asé eta bafore golti dóitto de. Bafore bafe bisar goille motto, emmotto ek góror keti tan fol aiyé, hozrote Sulaimane bisar goijjé, dóri félaiye, óde bisar keén goijjé? Óde en en goijjé, lamba gótona, ar din mo hoile hoiyum. Ar ek góror maze duwa maiyafua ek zagat giyé de, ek alame bage fua gua félaiye. Maiyafua ibá yó hoódde añár fua, ubá yó hoódde añár fua. Ela bisar gorá no foré. Hozrote Dawude ekzonore di félaiye, zar fua te no fa. Nili aiyé de Hozrot Sulaiman gura fua loi faiye, keén goijjé? Óde en en goijjé. Thík asé, bafor roi za bái, yián bisar no. Óte keén óiye de beça, thík gom ar matá aibo ni. En hodún giliya ek fuain no taniya. Zai baade, óte giya goró, fua ibáre mazóttu barat goró. Ekzone eto hoódde lo, óbe zar fua, tattú barat goittó mone mone mor fua boin tui logói, mui no loim, toókka barat no gorí. Óibo ki no óibo? Galaban gótna endilla bál lage. Córa Allah taala buzíbar maadda diyé Hozrot Sulaiman alaihissalatu wassalamore. Allattú maggíl bóle hókumot, ó Allah, more en ekkán hókumot de, ze hókumot mor baade honikore no de. Duniyar maze moza moza, hókumotot tuáñra moza asé no bái? Hoó na, ó bái, duniyar maze ki moza? Ki moza buzán lóile ki kurar sam moza hoó? Ki baade gorur hoilla moza hoibo? Duniyar maze mozar bútore hókumotot dile moza, 200 lak, 300 lak diyaró, uccur man kelale de er beci moza asé. Bút gorí ar MP kiyólla diyé de, edún maincóre edún tiañ kiyólla diyé de, MP óle ere moza asé de. Hozrot Sulaimane yó Allattú mage de, ó Allah, tui more en ekkán hókumot de, ze hókumot mor baade honikore no de. Ekdin bóle mosjide Nobowir maze házur hodún tarai aijjé, jinnat uggúa házur cúru goittó aijjé. Hoçé bái? Mosjide Nobowi. Hotá dua di gorí hoó zar goi, onoráttu hotá monot no táke, hotá monot raikkó. Házur sur goittó aiccé de, boro de Rosulore así gudure gilai. Hone sur goittó aiccé de? Jinnate. Hone bái? Jinnate. Rosule kúçale bani ribálla kiyal goijjé. Abar ei di félaiye. Binna sóore sahabaye keramor ottu, sahabaye keram ókkol adiya házur sur goittó aiccíl de, jinnatare dóijjilum. Mane, óde ei diyon de kiyólla hoi faronne, mor bái Sulaimane en ekkán Allattún hókumot maiggé, ze hókumot Allah mor baade tui kiyóre no dibi. Allar zate pake Hozrote Sulaimanore en hókumot dil de. Allar zate pakor diya mutabek íba jinnat oti, insan oti, faik oti, piyara oti, zominor kule boiyar oti, bekkúnor uore Hozrote Sulaimane hókumot goijjil ki no gore? Goijjil no bái? Toktor uore boiyar Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam ek biyane bóle ek macor zaga mosafot ore tai gori faitto, hadinne ek macor zaga, binne macor zaga mosafot tai gori faitto. Boiyarore hókumot goijjil de Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam. Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalamor baf Hozrote Dawud alaihissalatu wassalam diba boro nobi, sairgua bodda nobi ókkolor bútore Hozrote Dawud boro nobi, zibare kitab diya giyé. Hozrote Dawud Zobur bóle telawot goitto boiccé de thaimot, mane ze Hozrote Dawude Zobur telawot gorer, cúnar faik uggwá aiyóre tar debalor mazé boiccé goi. Hozrote Dawude lorai de malo giyé, cúna dekíle bekkúnottún diyan za. Bekkúnottún loito mone hoó ze tar mazé lorai lagiyé, faik bóle góror salor uore uiththé goi. Góror salor uore, salor uore uçí aró faik uiththé giyé, saáte tar mazé ek baganor bútore cúndor zaga maiyafua, cúndorottún ki neeler, córak neeler. Héndilla hodún maiyafuainna diya cúndorottún córak neeler de, Allaye en banai fari diyé. Cúndorottún córak neeler de, córak bóle Hozrote Dawud alaihissalatu wassalamor uzu ai foóñiccé goi. Kitabor mazé mesal der bilottún córak ai fán. E maiyafua diba baganor mazé biyosto ói gusól gorer, hoçé bútore bái? Sairó dhárottún debalor gíra. Maiyafuar nam óilde Botoca ói nam. E maiyafua baganor bútore biyosto ói gusól gorer, maiyafua cúl bóle meçit bazi tosar. Maiyafuain to cúndoror bútore bout dhilla cúndor asé, asé né ze? Ó bái, cúl ó maiyafuaindor cúndoror bútore, gar bori ó cúndoror bútore, sina ó cúndoror bútore. Óile ze maiyafuaindor Allar zate pake cúndor diyé de, beci cúndor cúlor bútore. Maiyafuaindor uggwá cúl erai saiyó na. Sudama ódun ore mondu no dehó. Hondilla fe dara ó bazi. Ítarattú kengori boitto mone hoiyó zani. Héndilla fe dara yadde. Allaye diyé de, sittún zodi erai felaile hondilla fe dara lage saiyó sai. Bái o muhtaram buzurg dosto, Botoca óde maiyafua íbattún matá cúl foijjonto. Hémikka meçir mazé bazi tosar gar bori. Íba maiyafua biyosto ói gusól gorer de dekí, Hozrote Dawud alaihissalatu wassalam górottú lami aró bagan íbar uzu zai foóñiccé goi. Ó bái, monor birik raká beci muckil. Allah Kuranor mazé hoódde, ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Ó nobi Muhammod, e Zulekhaye háttala bildingor uore biyosto ói giyói zena goríballa. ولقد همت به, sigai mazi ainné, alem ókkole buzi farer. Maiyafuaye zena goríballa kosd gorí felaiyé. Mani biyosto ói giyói riya. وهم بها, Yusuf maiyafuar sáte milmilap goríballa, hóraf hamor mazé lagiballa kosd goijjé. لولا أن رأى برهان ربه, añí Hódar kudurotir dolil no dekíto. Kudurotir dolil ki? Hozrote Jibril aái foóñiccé goi, ó Yusuf, tui zodi maiyafua íbare milmilap goródde óile, Azize Misror bibi Zulekháre tui milmilap goródde óile, Allah toré bóle nobuwotor doftorottún hári di félaibo. Yá to Hozrote Yakub alaihissalatu wassalam muúntu aái foóñiccé goi. Ar bazi rowayotor mazé Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalamor kinna olottú cáhwot bóle bair ói giyói. Bái o muhtaram buzurg dosto, lomba ale zominor musolman ókkol. Hozrote Dawud alaihissalatu wassalam baganor muúntu fusár lodde, bagan íba haró bagan, óde bagan íba óde Botoca, óde maiyafuar bagan. Bagan íbar mazé uggwá cúnar faik uçé de, íba haró faik, óde Botocar faik. Óde maiyafua íba biya tiya goijjé né, óde biya goijjé de hát din óiye, aijjó sóbe zubab no. Sóbe zubab hoilé? Suhag rat hoó de ita feeling sáde tará buzí faribó. Suhag rat uggúa no hoó. Suhag rat, miya bibi foila din dolo dibar sobe zobab buli hoó. Hindustanor mazé Hindu ókkole suhag rat buli hoó. Añára Rohingya atar mazé foila miya bibir foila dinor mil milabor rait buli hoó. Hóde nizor hósom loi neka óiye de 7 dinor, kintu maiyafua loi hósom loi aijjó de mil milab no, sobe zubab no, neka óile zubab onnanno corot no. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoilé de, Hozorot Aisha bibikare biya goródde ottót mazé, ó musolmanor juwan ókkol, musolmanor murubbi ókkol, Pegomboror boyos accíl de 53 bosór, Hozorot Aishar boyos accíl de 6 bosór, 6 bosóijja maiyafuare Pegomboror Huda sallallahu alaihi wasallame biya gorí felaiyé. Sobe zubab suhag rat gorér de 9 bosóijja. Maiya morot sobe suno, Aisha Siddiqar boyan. 6 bosórot óiye neka, 9 bosórot ful bican. Sedin lata Rosul gile rumal di dafaiye re. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zaire mottor Hozorot Aisha rumal dafai luhaite aito gura mela fua, ho bosóijja goijje de bái, no buze wa, no matibo. 53 bosóror mazé Pegomboror Huda sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aishare biya goijje de, 9 bosóijja bóle mil milab goijje. Hozorot Aisha duniyattú zargói de ottót mazé, Pegomboror duniyattú zargói de ottót mazé 63 bosóijja. Hozorot Aishar bóle hayat 18 bosóijja. Ó Allah! Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót mazé duniyattú zaibar thaim aibó, se gai Pegomborottu Aishar fúañti táito mone hoór, Aishar kamarat táito mone hoór, biyaram beci ói giyói. Ar nizor bibi aindóre suwa Pegombore hoói no farer, bái hoói no farer. Aidda ailla mor bari hoçé hoó na, aidda ailla hoçé hoó na, aidda ailla hoçé hoó na. Aidda ailla hoçé, fóoru hoçé, toiccu hoçé, Pegombore zani baade yó, Pegombore háiddo bibi Hozorot Aisha rodiyallahu taala anha, ze Aishalla asmanottún Kuran ayat nazil óiye pak ziyan hoi diye, diye no bái? Ze Aisha bodda bodda sahabaye keram ókkolor ustad, añára bekkúnor ma. Hozorot Siddique Akbaror zar fua, Hozorot Aisha rodiyallahu taala anha, Pegomborottu Aishar kamarat táito mone hoór. Hóti naric no táibo ki? Ó bái, hóti ek muikkar bóle fator bát, dui muikkar bóle kualot ták, tin muikka bóle gañçat dórer baár kule ták. En hoó ki no? Rosule gañçat dórer baár kule accíl niki? No mate wa? Abu Bokor Siddik gañçat dórer baár kule accíl né? Ó na? Hozorot Umore tin nafar biya goijjíl, gañçat dórer baár kule accíl né? Accíl niki? Ó musolmanor jamaat ókkol, masala boyan gorí diyan molloi fit kani allo de noóile nolo. Hók hotá hoói no fare. Nizor fore beizzoti aái zagói, waz faile bout zone bout dhilla bonnai goríbo de asé. Bonnai goillé gom wa. Wazor mazé bout dhilla atikka zuban sassara hotá tara no, maf ói zagói diri. Í manúic inolla maincór salam goijjé buli wazottu bad ditam, bonnai gorí itaralla. Hozorot Imam Abu Hanifa sábor bóle ekzone bonnai goijjé, cágird uggúa hoódde, "Huzur, onor bonnai goijjé, one fólana iye, ga hoor zole zai di beçai." Hoor kiyá di beçai one? Hoódde ite hottór anguli to hoódde mor guná maf goijjé. Duniyar mazé mui honikor gibot gorá foredde mor ma bafor gibot gorí de, mor ma bafor guná maf. Hotá buzí faron né de? Bout zone bout dhilla bonnai no goríbo ki? Hoódde moloi ókkolottu hoódde tinnúa biya goríbolla añára ezzone hái no fari, uggúa hái no fari, tinnúa gundúa hái fariba. Garir mazé foijjonto garir taiyar pancar óiye, sair gúa adde howá lo bái. Massá no lo niki, aggúa no lo niki? Aga bara aggúa no lo, ela aga bara aggúa loiba né? No loiba niki aga bara aggúa? Hoó na, salir din mula óre kafar mazé faní uçí re, thela zominor mal fua foré. No foré niki? Onorar ikka mur zaga nai? Héçe faní uçí re, al hoçé fua ailla ye. Thela no fua. Salir din mula dhebor mazé faní uçí re, thelar mazé al fua foribó. In coriyot bái. Hotá ekka ikka hoóir ekka ocóriyot dilla falla. Etolla Allar zate pake hoódde, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة." Ó mor banda ókkol, tuáñra maiyafuaindor bútottún duwa goró goi, foila cúruttu biya hoó goittó hoiyé. Hoó goittó hoiyé re bái. Duwá, yar bade tinnúa, yar bade sairgúa. Iín zodi tuñí nekar maze insáf gorí rakí no faro de óile, ettár maze Allah hoódde fawahida, sairgúa ba tinnúa duwá zodi bisar fuán gorí no faro de óile uggúa gorí faribá. Onorare mosola boyan gorí dí. Bái o muhtaram buzurg dustó, hotá hoçé giyé de zuwa, Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hálot dekí aró bibi ainde hoódde, "Ya Rosulullah, añárar torfóttun ejazot asé, one Aishar kamarat tái faribá." Ó Allah, ador hoódde iyanor maze bec kom ói fare. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattú zargói de ottót maze har kulot, nizor bibi cóçuwar kulot, nizor bibi cóçuwar kulot. Har kulot bái? Nizor bibi zibá, hoilla zara bibi asé, ibár cóçuwar kulot. Mesal dar, Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallamor sina bole, citiyan bole Hozrot Aisha Siddiqar sina mubarakor maze baijja, holla wahanor maze felai loi, Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallamor foran zargói de ottót maze Hozrot Aisha sibi roijjiya. Iín boro ói. Nizor cúddor bát dai bóñse, cúddor bái. Abdur Rahman giyé de ottót maze Hozrot Abdur Rahman miswak gorér. Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallam miswak gorér, uzu gorér, kundi kundi sar. Hozrot Aisha buzí faijje, buzí faijje, bere Hozrot bái muk saiyar ki lage buzí fara buzí. Ki bana bebi? E maiyafuain. E, tuáñrar hamani háibolla hotá asé lager, bazarottún zibá noiya holla híba loibálla, torfore dara suk hái buzí fara foribó. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam rastattú añçi zar maiyafua uggwá dekí huzur to ekka ekka mon beri sómit tui dibo diri. Insán hísabe zaibo, jonabe boro bái. Yián hona ainne? Ainne ki yián? Hona. Uggwá bái fañs uggwá deha asé de ki diri? Fañs na zai de deha zai. Ya lila tadbain nazaratan nazara. Fa inna lakal ula wa laysat lakal akhira. Ó Ali, maiyafua uggwá zar foila ekbar deikkós tolla guná no, abbar saiyós guná óibo. Rosule niki deikké de niki saiyé de? No buzé wa? No matiba niki onora? Ó bái, deikké de né saiyé de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame saiyé de no deikké de? Saiyé de no deikké de, górot ai foóñiccé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kamarar maze golot de ottót maze Hozrot Aisha suk sai mottor fai hoor bodoli tait gorí nizor jisim Rosulullah hawala gorí dibe, ibár maiyafua, habil maiyafua. Somodori maiyafuain ne, baf maiyafuain ne, belandor gusól loi gusól loi eban hoi gomot de. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoi kisim maiyafuaindolla Allah anot bijere maiyafua, bout dinor tui maikor ma guzuri waz no funot de. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoi kisim maiyafuaindolla Allah anot bijer. Ó maiyafua, zibáye moódi diyar hátor cúndor no raké. Ki diyar? Moódi diyar hátore cúndor no bana de, beçare no dahá de maiyafua, Allar lanot, Rosulor lanot, tamam fíristar lanot. Hotá ekka ekka dór no córo bái. Moódi ide boroke dibo de, cóitani okkol tal tuáñre biyar de dibo de, gócan háiballa. Córo bái. Biyar zade beçe inottú gada beci zagói, gócan gade cami solai eggúa diye kingir bari, dóñr eggúa diye. Hotá aró ella biyar mazé hoddúr, onno mikkáttú manúic aiyé te bana bútore zade. Ella hoddúr manúic nai. Héçe beçe engun nai kúdde dóñr sókkole. Nai kúr horé zao bái. Ó gom hoor zibá asé, híba hédin fina dibo de beçere, italla háis ne mazé fina din hoor. Sal fara mariba sabor endilla goille gorom mazé. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. E maiyafua, Allaye Kuranor mazé hoódde, tottú cúndor dahá foille beçare dahái faribi. Ela hoó dahá dó bái. Hoó na. Tun tun dór gorí aró takfir bazu gatte tal tubaiyore biyat giyé goi. Beçaye naikut diye tal tubaiyore biyat aró inki beçaye hoóre federane. Hotá buzí faron na de. Hén hoó tun beçain na ya. Naikut di ba ati ati adá cómo zagói. Adá cómo zagói no buzó né ki? Naikur zane beçayen kum hoó durot zate fatta nai, alu gula basá ma zuri gori diyói. No fore? Ratiya kecót ba fola gá mazé goile durot fori, Allar kosom gori hobor de ziya. Onora zetará nizor beçiyain naikut do, goijjé zamanar gunáttú toba onora duyus hoór córiyote. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoçé giyé de hotá, Hozorote Aisha Siddiqa górot aiccé mottor halot buzí faijjé, hoor bozoli Rosulore ga haula gorí. Óbe uggwá ho bosóijja maiyafua? 6 bosór, 8 bosór, 9 bosór ma milmila boi de, 18 bosór. Añárar héçe, añárar adi halor badi buri ókkol din gorí no zane. 20-22 bosór fure beça lor, tó beça uare keéngorí solaibo de yián no zane. Hotá buzí faron né zo bái? Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam górot kamra gorí mottor, Hozorot Aisha loi mil milap gorí aró gusól gorí mottor mimboror mazé uiththé goi. Mimborot uçí baade waz cúru goijjé, ó, aijja dóro de bái, ei, tarar muúntu mora muúntu tani beci kuli kuli beçailla hotá hoódde, bout ki hotá asó. Allar nobi mimborot boi keéngori ekka fúniso. Ó sahabaye keramor jomaat, aijja añí góttun eli ekka zaidde testor mazé, maiyafua uggwá diki añáttun ekka beci cámikka óiye górot ai, Hozorot Aisha loi mil milap gorí aró añí nizor bibi loi mil milap gorí añí gusól asól gorí mimboror mazé aiccí de. Tuáñrar bútottun onekottun mamela endilla óiye de óile, tuáñrar góror mazé bibi asé de óile, górot ai mil milap goró goi, tuáñrar bibittú ziyán, ubattú híyan. Rosule ekbar báñgi hoiyé ki no? Añárattú báñgi hoó foribó ki no foribó? Foribó no bái? Keén hoó foribó sabo né? Báñgi hoó foribó né? Thík asé. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattú zargói de ottót mazé uggwá gura maiyafuar sinar mazé pegambore, pegambore gura maiyafuar sinar mazé zargói de ottót mazé ruh kobos de ottót mazé gura maiyafuar sinar mazé. Musolmanor jomaat ókkole, aijja pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame maiyafua ibár átor mazé mout ki óito sar, beçattú zibáre ador beci lage, ibár átot bekkún moitto saá ki no saá bái? Maiyafuain uwá foribó no foribó? Bái o muhtaram buzurg dosto, ó bata cá hoicí de maiyafua asé, maiyafua beci barik maiyafua. Beçaiye aijjó mottor biya goijjé de 7 din óiye de. Hotá yar óile de, e maiyafua biya goijjé de 7 din óiye de, e maiyafua loi aijjó mil milap no, maincóttu report loi firaiya. Report loi ki goijjé, górot aiccé. Zibá maiyafuare biya goijjé, ítar nam óilde Raiya, maiyafuar nam Botoca. Raiya óilde 10,000 militarir boro. Ela Hozorote Zoburottú maiyafua ibáre biya goittó mone óiye ela. Monor birek rakí faron na bái. Zetó biya goittó mone hoór, ó Raiyare dhake de, ó Raiya, tottú mulke Camor folana cóoror mazé lorai goittó za forer, tore edún edún enam diya foribó, za buli hoi, 10,000 lockor loi aró Raiyare lorai goittó di fidar. Endilla bout zagat dahá giyé. Raiya kam bái, uggwá kam bái, dhoóñr manúic óiye, Abdullah Saudi Arabor bacinda sar gorí bolo bilai. Onora kekka no fúno niki? No kiya fúno, onora ben no fúno buli, landa alli gula bútore boi táiba de na. Direct کر دنیا کی غافل زندگانی پر کہاں، زندگی تو گر خوش رہے نوجوانی پر کہاں۔ Are, ere to manúic forail di niriya. Hotá no buzón niki? Uitar beçi ói cúndor dikká talle fúañijja goijjé. Fúañijja goijjé mone tone háitte bútore lain forer. Uitare Saudi Arabor biya gorí bilai. No buzón niki? Mamela eniriya, Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamottú yó Raiya Botocare biya goittó mone hoór, Raiyare lorai di fidar. Raiya lorai zaiyaró cóhid ói giyói. Ibár lockor ókkole zaga yíanore fota gorí aiccé. Aijjó biya no goríya. Fota gorí aibá de 1 bosór foijjonto Hozorote Dawud alaihissalatu wassalame Raiyalla suk manai. Suk hoóde buzí faijjó né? Beça morile beçittún 4 mac 10 din beça tana gorí boi táa foriya. Matár mazé tel no di, kúcbu no di, bar mikká no loi, beça no loi aró suk mana foribó de, bar hoóde suk. Fua zodi mosjidor babottú 3 din, baf mosjid óile der babottú 3 din, beça morile hodin? 4 mac 10 din, 4 mac 10 din. Allah zate pake hoóde, ó maiyafua, tottún góror mazé boi diya, تربصن بأنفسهن أربعة أشهر. Allah Kuranor mazé kanun, biya ta maiyafua zibar beça mori giyé goi, híballa 4 mac 10 din górot boi táa foribó, Allah Kuranor mazé kanun fúnai di. Bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrote Dawud alaihissalatu wassalam Raiya entekal óiye de yíanor mazé 1 bosór foijjonto suk manai baade, 1 bosór baade Botocare biya gorí nai, Botocare biya gorí baade Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam Botocar beçottún foida óiye. Botocar beçottún foida ói baade Allar zate pake Hozrote Dawud alaihissalatu wassalamore keén gorí tondi gorí fucár gorí dekká to, oba hono zana goijjé de né? No buzó wa? Hone beça ta din ekattún hári roiye de né? No mate? No, nizor beça mori baade, 1 bosór baade biya gorí baade yó Allar zate pake Hozrote Dawud alaihissalatu wassalam nizor mehrabor mazé ebadot gorór taimot, sór Firista duwa insane cokol dóri aró, debal barai aró, yá doroza báñgi aró, góli aró, Hozrote Daudor muúntu foóñsi. Foóñsi baade bái o muhtaram buzurg dustó, ere foóñsi baade firista tinuwa insane cokol dóri sual gorer, "Ó Allar nobi Daud, añára dui zon ekkan onor hañse bisar loi aiccí de." Hóde ki bisar? Hóde añár bái ibáttun 99wa dumba asé. Ówa? 99wa dumba asé, añáttu matro uggwá dumba asé de. Ibáttu 99wa dumba táki baade añáre dumba uwá hári do sar. Hozrot Daud biyar agottú 99wa bibi accíl. Bibi howa accíl bái? 99wa. Keén gorí sual gorer, ہوشیار کو کافی ہے ایک عرض نصیحت، نادان کو کافی نہیں دفتر رسالت۔ Hozrote Daud alaihissalatu wassalam hoódde, ibáttu 99wa dumba asé, añáttu uggwá dumba asé de, añár dumba uwá ibá hári loito sar, onore bisar dito aiccí diya. Hozrote Daud hoódde óine, tottú 99wa dumba táki baade ibáttu dumba hári loito kiyá sar, hoódde ói. Tóile tui beci zulum goror, tare beci bodda zulum goror. Ó Daud, onore Allar zate pake 99wa bibi diba diyo, one raiyattu uggwá bibi boto accíl de, duno sokor futoli. Mane, nizor sokottu ore bibi endilla ador kuci lage endilla bibi. Beci cók gorí aró biya goijjíl de, e boto sára one lorai dibo de, beçare mot gorí aró, e boto sára hári gelo, one yar tor bodda zulum no goró ne. فخر ساجدا, kitab siyót lekédde, eto amma Hozrote Daud alaihissalatu wassalam sóidat fori giyói. Sóidat fori baade bái o muhtaram buzurg dustó, 41 din mula ainne bóle bái, 22 dine, 23 dine, 24 dine ruwa dan ciri ar ruwa dare. Fare ki no fare? Hozrote Daude ek sóidar maze 41 din accíl bóle, sukor faní neeli ker bóle matár uore uththé. Allah hoódde, "يا داود ارفع رأسك سل تعط." Ó Daud, tuáñr matá tulo, matá tulo, tuñí ziyán mago tuáñre yián diya zaibo. Hozrote Daud alaihissalatu wassalam matá tuli ar Allah hoódde, "Folana omuk zagat e boto sar beça raiyar kobor asé, kobor ot maf sai agoi." Hár hoó bái? Ó bái, ainat kar, añára nekar beçi loi zena gorédde bái, ainat kar. Aijja zodi goródde óile toba gorí aró, faille de sokole bare sekale alga ói zaibo. Etún amma Hozrote Daud alaihissalatu wassalam gottú neli aró, bout din sobor gorí aró, ó raiyar kobor ot, ó raiya, ekbar dháiye no mater, ekbar dháiye no mater, tinbar to diba hon no óila, endilla añáre mozar gúmottún añáre dhái dila. Hoda elan de Daud, nobi Allah Daud ne hoda ói. Mane eto etún hosto gorí kiyólla aiccó, ó raiya, añí tore lorai dibo de, tor mout ói giyé goi, tottú maf sai aiccí diya. One more lorai dibo de, malla beci lorai no, imam cóhidor ekzon. Ó musolman ókkol, komanda lorai dibo de, yián niki onor faidalla dibo de, niki onor gunáhilla dibo de. Ó bái, kiyólla dibo de? Etún amma de raiya de Daud, one more lorai dibo de, one more balai no goijjó de. Jonnotor nazu niyamot ókkol, hur gilman ókkole more bout dhilla basi ókkol gorer, mottú beci kúci de gom, yó maf gorí no zai fariba. Gorot asé. Allah hoódde Daud, maf sa no, abar za. Zai aró, tore mui lorai dibar ekkán moksod asé. Mui tor beçi neka goríballa, tor mout goríballa di feçaiyum de. En hoiyé mattor Hozrote Daud alaihissalatu wassalam zai aró foóñsi goi. Foóñsi baade raiyar kobor ot maf sar. E raiye hoódde, ó Daud, añí tore maf gorí di no faijjum, maf gorí di no faijjum. Añí beci arzu gorí, tamanna gorí, acá gorí aró, añí beci sai de uggwá maiyafua biya goitto sailam. Ibálla zodi one zodi añár bibi loi, añí bunzor hoile añáttu bodda no óir, añí onore maf gorí di no faijjum. Hozrote Daud alaihissalatu wassalam 6000 bóle abet ókkol loi Boni Israilor. Hozar bái, 6000 abet ókkol loi Allar dorbar ma hanti hanti Allar zate pake Hozrote Daudor hánari bodda goi no fari. Allah hoódde, jonnotor mane beti ekkán bani aró hur gilman ókkol házai házai eri. Raiyar hé bóli aner, aner to attar maze raiya deki aró bihúc ói giyé goi. Bihúc ói baade bái o muhtaram buzurg dustó, jonnotottú neilto no sar. Allah hoódde, raiya, tottú yián loito mone hoó, no de mone hoór. Tottú zodi yián loito mone hoó, tóile añár bonda nobi Daudore tui maf gorí dibi lagoi. Ó landa ali juwan ól, ó landa ali maiyafua, aijja tor beçaye tolla fattór faitto ki, tor beçaye tolla en loitto ki? Aijja tui duniyar maze zena goródde gorór, zominor maze sait sait boro ókkol fini aró tui ikká ikká duñror. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allar Kuranor mazé Allah formadde, maiyafuain ókkol, tuáñra teccí loi, tuáñra mondu no zaiyó, tuáñra teccí loi gottú bair no óiyo, maiyafuain ókkol hazi hazi gottú bair no óiyo, tuáñra jahiliyotor agor zomanar mazé, nobi aibar agor zomanar mazé endilla maiyafuain ókkol gottú bair óito, tuáñra engori bair no óiyo. Tóile ó bái, Arkanor mazé 57 fua boiddo, boidun gas ókkol loi, Rohingyar gas ókkol loi, át baijjar ki no baijjar? Engori át baijje baade yó, DO kiya gorí no farer, DO buzí faijjó né? No buzó né ki? DO no buzó? Hoó na bái. 57 fua gas boi aró edún gas ókkol loi 57 fua ki boi aró? 57 fua no buzó né ki? Boiddo boi aró, engori át baijje baade yó, DO kiya dóri no farer. Mazottún DO dóribar rasta haçi diya giyé. Honnán yián? Bái o muhtaram buzurg dustó, DO dórar rasta óilde musolmanor maiyafuain ókkol ze decor mazé ottacár óibo. Allah bóle zaga yiánor mazé musolman ókkole hono mehénnot goille kamiyab no goráibo. Ze zagar mazé maiyafuain ókkol zena re goríbo, maiyafuain ókkol gottú bair óibo, forda dibo. Allar zate pake koum inore bóle hálak gorí felaibo. Tiyara dóri faijjó né bái? Arkanor musolman tuáñrattú kamiyab óito mone óile maiyafuaindóre gór bútore zala felo goi, maiyafuaindóttu mobail hári loi felo goi, maiyafuaindóre góror mazé password in do goi. Óile de, ibá musolmanor juwan ókkol, hono zodi biya tamai óile, zena ma najaiz taalluk asé de óile, ó maiyafuain toba goró goi, zetún foijjonto añára bekkúne toba no gorí, Allar zate pake añárare etún foijjonto kamiyab no goráibo. Tóile biyaram dóri faijjó né zala? Boiddo át baijjai, gasan así baade yó, debo dóri no faredde mamala yián. Allah buzíballa toufik dan gorouk, zure hoó amin. Ekkán fura ine de, arekkán ki hoiyé de bái? Arekkán ó bái, maiyafuain, ítar foradar mosala. Forada gorá niki noiya ham, niki furan ham, niki forada age accíl, niki no accíl? Forada age accíl, furan ham. Allar zate pake foradar ayat nazil goijjé de, maiyafua ódde beci kimoti accíl. Ó bái, muhaddes sáb niki morotfuattú niki asfari neille niki amfari neille lamba órar, onorattú hosto ór bálla. Niki asfari neille niki zalfari neille niki meçifari neille. No mate ó, maiyafuattú daktor óile maiyafuain, Hindu ókkole bóle de, maiyafuaindóre corom zagare foila gore, foila din kamarat goli aró sobe zubabot diniri. Kiyólla bóle zano ze, aij goron ni zano. Foila gore de, e rasta yiánottú beci doñr manúic ókkol aiccé buli hoó. Mone goró de bái, Hindu ókkol. Maiyafua ódde ibá beci kimoti, hókumot ó bái, bank zibá tiyar bank asé, mane hátiyaror dana banade micin asé, ibá niki pablike lot fawán gorí aicce, niki ibá luhai aicce? Luhai aicce. Luhai aile ar maiyafuain zina zinottún muhaddes neile de maiyafuaindottún, óine ze? Muhaddes neile de maiyafuaindottún, wazi neile de maiyafuaindottún, fistar neile de maiyafuaindottún, hafez sáb neile de maiyafuaindottún, ukala sáb neile de maiyafuaindottún, daktor sáb neile de maiyafuaindottún, mastor sáb neile de maiyafuaindottún, pilot neile de maiyafuaindottún, profesor neile de maiyafuaindottún. Tóile maiyafua ibáttun girar bútore táa foribó niki baáre nera foribó? Hoó na, hókumotor bank zodi baáre zodi pablike lot fadde óile nokoli tiya neilibó na asoli tiya neilibó? Nokoli tiya neilibó. E maiyafua zodi gottú baáre dóre, ó maiyafua forda no gorí aró. Ó maiyafua tottú yó nokoli fuain ókkol bair ói giyé. Nokoli fuain bair ór no bái? Nokoli fuain no buzó niki, zoura fuain re. Zendilla zoura tiya bair ó, nokoli tiya bair ó. Maiyafua zodi gottú bair ór dóre, maiyafuattú yó zoura fua, nokoli fua bair óibo. Etolla Kurane hoódde, "قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن." Ó maiyafua, tottú nokoli fuain bair no fán, tor tolbar maze daddar faní no fore fán. Óine de, ó maiyafua, tui cúkure mikká gor goi, tor gaa corom zagare tui hefazot gor goi. Tóile forda, háltu báile mati fare né ze? Fare? Háltu báile mati fare né? Moto bái, futo bái, háltu bái, kiyólla mati no fare? Ó maiyafua, ze maiyafua loi, morotfua loi neka, baikká hoi dise somona hísabe. Ze morotfua loi, maiyafua loi neka jaiz nai. Ki nai? Ze maiyafuale morottuale neka jayes nai, e maiyafuale morottualoi hoóde matonnán hínor baade hín loi mati faribó, hínor baade oinno golle matonnán jayes nai. Faltu báile neka jayes asé ki nai? Jayes. Faltu báile mati no faribó, háraf báile neka jayes mati no faribó, muúto báile mati no faribó, fuúto báile mati no faribó, muúto báile mati no faribó. Ela ere bana moloi ezza córma de. Ar kiyóre no córma. Hoor biyari íba de, hoor biyari botti nai diba. Fua ailla maiyafuain dóilla, fua ailla mazé, fua ailla ekká zaga sino na. Gibot goijjó no. Fua ailla mazé, moloi sáb uggwá bóle kula bilor uggwá moloi sáb, añára kula bilor foraite eriya. Maiyafuain bóle agot fuza, maiyafuain dui sair zon. Tara fora fora goijjé na, hoor tuli ar ki moloi sáb si si goijjé. Maiyafuain de hoor tuli si si ka goijjé bóli hoi, fattor maijjé hoor tuli. Kiyá? Moloire córma foré de keén gorí dir? Ekkár bóli kintu moloi tole aijjó córmar moloi dekíle, emmi goi táke noóile suk dili wa nerai di aró bilai sukot doi, miting miting gorí morottuain saá ki no saá? Saá né, morottuain sailé mottor hín bormaic saá na gorí, tará bóle sára din bosór, morottuain ekkená gorí sailé mottor, morottuain bóle hóra. Córiyote hoódde, "قل للمؤمنات", nobi tui no córmaiyó, maiyafuaindóre hoódde, "يغضضن من أبصارهن", sukóre mikká goittó, "ويحفظن فروجهن", córom zagar hefazot goittó, "ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن". Tarár cúndorore beçare baade kiyó no deháito. Ela hare dahár? Bare bare biyat dahár. Allah buzíballa tóile forda. Allar baade baki añára biyaggúnore forda goríballa toufik dan gorouk. Tóile Allar pegambore ela decór mazé maiyafua tó ottasari gorér. Maiyafua tó morottuare waze no buzar, ehón keén goríbo? "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده". Tuáñrar bútore honó uggwá maiyafua morottuare córiyotor birudde horótte íbare áte rukó, áte ruká asé na? Hodin lamba óile hoilam, áte ruká, ze farar mazé ana bain asé, uggwá saf asé, uggwá safór fúañti simmo raimmo asé, ítarar fore foros de, "فليغيره بيده", áte ruká foribó. Áte zodi raika bazi zodi ana bain no rukór óile alemor dhandha banda asé. Kiyamotor marar mazé oisami unor fúañti raika furi ziyól maribo. Hín hone hoiyé de bái? Rosule hoódde, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده". Ó decór neta, Allar zate pake tuáñr bútore solayet asé de tolla tuáñre neta banaiyé. Tuáñr bútore kabiliyot asé de tolla tuáñre neta banaiyé. Allattú tuáñr zoriya ham loito mone hoó de tolla tuáñre neta banaiyé. Allattú tuáñr lera zominor mazé hókumot solaito mone hoó de tolla tuáñre neta banaiyé. Aijja tui zodi nizor farar mazé, bostir mazé, maiyafuain morottuare ottasar goródde óile mana no goródde óile, tui zodi tarár sáñt dóroddé óile, kal kiyamotor moidanor mazé raika furi Allar zate pake hoittora zonjiror mazé bani aró jahannamot félai dibo. "وإن لم يستطع فبلسانه", zodi áte yó ruki no faródde óile, zubane ruka foribó. Zubane ruka hontar zimma, moloi ókkolor zimma. Ó imam sáb ókkol, ó efsar sáb ókkol, wazi sáb ókkol. Hono maiyafua fatiyan no dahá goi, tuáñre zodi Kuran dainna tuáñre kessú kiyamot no dibo goi, tui zodi maiyafua morottuare gunattú no rukó de óile, mana no goró de óile, kiyamotor marar mazé moloi bari giyó. Allar zate pake funottu ekkán bóle áti nelai dibo. Ki nelai dibo de? Funottu ekkán bóle áti nelai, Buhári Córifor rewayat. Áti yián bóle jahannam mazé anor goijjé, ikká ikká fak háibo. Golla ne moloi ekkán. Añárar funottu bóle áti nelai dibo bóle. Hontarar funottu za? Añárar moloi funottu áti nelai dibo de, añárar moloi ahún sáb óibo, añárar laitto nana ói dibo. Cék morhum bái, waz goros tui. Toi tor funottu áti nelaile keén goribo? Tui mana goros né maincóre? Añí mana yó gorí, mana gorí baade amol goríbar cesta yó gora foribo. Mana gorí to amol no goró, kal kiyamotor moidanot jahannam áti nelibo, tar zure ban gorí fak háibo. Tin lombor mazé decór awam báiyain ókkol, e maiyafua morottua zena gorí baade yó. Mane ze, e maiyafua morottua fatiya dók goi, Buhári hótom dók goi. E maiyafua waz fora dók goi. One zodi eçé hána háito giyé de óile, kal kiyamotor marar mazé decór murubbi ókkol ínoré ziyól maribo. Eçé ziyól hána asé de óibo na? Eçé bana ziyól hána eçé asé de ni? Íba ziyól hána. Hoddúr murubbi ókkol de. Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Morhum Hozrot Jibril bóre, átikka goddún gorí awaz aiccé. Hozrot Jibrile fusár lor, ar huzure fusár, "Ai Jibril, íba kiyór awaz?" "Ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, íba uggwá jahannamor farottú uggwá fattór felaiyé, jahannamor tolat zate zate 70,000 bosór laiggé de." Hó házar bosór bái? Héndilla 70,000 bosór tolat zai foijjé dé, hé jahannam mazé añára mori ré. Añárar decór ana ola rai kare, añárar decór ki ucur ure, añárar decór awam baindore, Allar zate pake jahannam mazé uñth gori uri felai dibo. Zimma hattú onna buzi faijjó né? Allar zate pake zar zar zimma tare tare ada goríbolla toufik dan gorouk. وما علينا إلا البلاغ وآخر دعوانا أن الحمد لله. Areggwá hádis dóki, honodin tuáñrattú fúnte fúnte mone hoilé de 11 bajé aile aiccí miya hoiyum diri. Hotá buzí faron né de? Bout zone bout dhilla gorí hotá omana hoó giyé de. Ó bazi ókkol, baárar beçi gorí, hódor hotá hoilé gonnala, nizor beçi zodi ekká hotá hoilé dulla ó. Kiyá nizor beçi beci ador zare. Añárar nemon ekká óibo, añárar kire sori hái de elaka. Ebar ze maincé añárar loi bebohar goille añárattú ekká dur no laibo ze? Laibo na bái? No mate wa. Ei hísabe ekká hoiyé de, añára buijjó né añára? Aijjé de aró gumot turi wa. Hailla no hoibo né, ere londa alu kota buijjó mai oiye. Ore aró, bout zone foijjá asé, ekká dahailam, tuáñra molobi bóle pet tu dam tuli bóle, bóle, aijjé de hotá buzí faron né. Ó, tiya foicá laiccé de no. Tiya foicá beci hamai Allah dile sóro mor Allah ta. Hono tiya laiccé de no hoibo buli hoi. Aijja Allar zate pake bekkúnore zin hoiyé in mutabek amol goríbolla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله. Bere huzur ono dua gorouk.